Lxir merra fell-awen. Ar tedwilt-nwen, tadwilt tcerɛit i d-yettwalin yal lǧumuɛa si tura alamma d ttnaṣfa n wass, anda imsefliden, timseflidin-nneɣ zemren ad ɣ-d-siwlen ar sin wuṭṭunen n Radyu Tizi Uzzu, yilem 26 12 90 41, neɣ yilem 26 12 90 44. Tzemrem ad ɣ-d-tefkem iseqsiyen-nwen i icudden ar tmetti, ar ddin, ar ddunit. Ad yili kud-nneɣ si deffir n tmacinin, Ɛebdennur Abasan. Amek truḥ lɛada. Aseqsi amezwaru, Nasima, aslama-inem a Nasima. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. جمعة مباركة إن شاء الله. إن شاء الله، آمين أجمعين. Lmumnin akken ma llan. آمين، آمين. Ccix, bon, nesɛa ssual i d-yettɣan, yeɛni, kul tikkelt. Maɛlic, ɣef uɣafar n lɛid. Aɣafar n lɛid, bon, ad twaliḍ lɣaci ttemcaḥanen acḥal d iseggasen, après deg wass n lɛid ad d-asen ad mɣafaren. Umbeɛd mi tuɣaleḍ si d-temmagareḍ ad yuɣal ad iɛwej aqerru-s fell-ak. Sɛiɣ talwest-iw akked ulwes-iw iɛeddan i 80 sna, yeɛni ǧehden, Allah ibarek. Ma ad d-asen ad ɣafren, ttɛeddin-d ar s axxam n ɛem n ɛem-nsen. Nekkni ttaǧǧan-aɣ, nekkini argaz-iw iḥemmel-iten, yettruḥu yettɣafar-iten, u sɛiɣ, Allah ibarek, rebɛa d lwacul, ttruḥun ttɣafaren-d leɛmum-nsen, ḥemmlen-ten, mi nekk alwes-iw icerḍ-iyi nekkini, ilaq nekkini ma yeɛreḍ-iten ar tmeɣra, nekk ur yi-yeɛreḍ ara, am netta am weltma-s, u zerɛen akk fell-aneɣ, zerɛen akk fell-i ayen n dir, u nekk d tameṭṭut yelhan, lḥemdullah, ssnen-iyi akk medden. Mbeɛd uɣaleɣ ttwakerheɣ akk gar wallen n medden. Donc, tikkelt-agi daɣen ɛeddan-d, nwala-ten di lǧameɛ, ɣufreɣ-ten. Mi d-ɛeddan s axxam n mmi-s n mmi-s n ɛem n baba-tsen, nekkni ur d-usin ara ɣur-neɣ. D acu ara d-tiniḍ deg wannect-agi, a Ccix Burbiya, leɛnaya-k? Ncallah. Yeɛni d ayen yeɛnan akk tametti-nneɣ, mačči ḥaca nekki. D ṣṣeḥ, swaswa, d awal. Mi bɣiɣ ad ẓreɣ lɛebd-agi d ameẓẓallu, d argaz yelhan. U weltma-s daɣen kif kif, mazal ad zerrɛen lhemm di la famille. Ɛezlen-iyi nekkini, u cerḍen-iyi, u bɣan argaz-iw ad t-ɛerḍen ar tmeɣra, ad iruḥ. Ma d arraw-iw ur ttruḥun ara. Arraw-iw ttruḥun deg wass n lɛid ar ɛemmi-tsen, ma d tameɣriwin qqaren-asen ma ur truḥ ara yemma, ur nettruḥ ara nekkni. Ma d argaz-iw yezga, yeɛni, vraiment yezɛef-iyi. U talwest-agi-inu d-iruḥen akkagi tɣufer axxam n ɛem, 30, 30, 30, iruḥ gma-s, yewwi-as taɣruḍt, yewwi-as lɛid. U nekk iɣaḍ-iyi cwiya lḥal mi nniɣ-d maɛlic. Tura bɣiɣ, mada bik ad d-tefkeḍ, yeɛni, kra les conseils i telwest-agi-inu labas biha, arraw-is teggul deg-sen ur ttruḥun ar ɣur-i iɣafren, nekk arraw-iw ttruḥun. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آمين. Aseqsi wis sin, ad nɛeddi ar Ḥmed. Aslama-inek a Ḥmed. Axir a Ccix Ɛebdelkader. Axir, lɛafiya, axir. Newwara, ṣaḥa. Labas, lḥemdulillah, kunwi labas. Ṣaḥa lɛid-ik ula d keččini, ɛid tamerbuḥt, ncallah. Wallah, a Ccix, bas, Ccix, anɛam. Yeɛni, mačči yerḥa, yeɛni, bɣa kan ad d-ruḥen kra lumuṛ. Sɛiɣ tura zewǧeɣ, sɛiɣ mmi akka tura. Ma tameṭṭut-iw ccɣel, yemma, mačči d aḥemmel ur tettḥemmil ara, directement ur tettḥemmil ara, ur tesbanay ara. Nekni akka tura mačči d uxxam. D acu-t aseqsi, aseqsi acu? Donc, aseqsi-inu exactement, Ṛebbi subḥanahu yusa-aneɣ-d ṭaɛat lwalidayn. Swaswa. Akka. Ma txeddem ssmara ma azekka, tettmuqul tessirt, tameṭṭut-iw, atan Ṛebbi d awkil, u txeddem ccɣel normal, parce que necrek. Teqqar-iyi-d ay argaz, ayɣer akka yemma-k txeddem-iyi-d akkagi, neɣ ṣṣber, acu xedmeɣ, Allah ɣaleb. Mais teqqar-iyi, donc, tikwal qqar-as ttwaliɣ yemma akken nniḍen, ilaq ara tt-ɛassuɣ, mais teǧǧi ad texdem zzekka i tmeṭṭut-inu, txeddem-iyi zzekka i nekkini, Ṛebbi subḥanahu yebɣa ara annect-agi. D awal. D wagi d aseqsi-inek, yeɛni? Nṣiḥa i tyemmatin i yellan akkagi, xas kan ad nṣiḥa. Naɛam. Ad tesleḍ tura tiririt, ncallah. Ncallah, barakallahu fik a ccix. Ncallah. Ruḥ di laman. Ad nɛeddi useqsi nniḍen. Dalila, ɛeslama-inem. Axir fell-awen a ccix, ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa lɛid-im, tamerbuḥt, ncallah. Tamerbuḥt, ncallah. Anɛam, aseqsi-inem a Dalila. Di leɛnaya-k a ccix, akken ad k-seqsiɣ ɣef tẓallit. Ǧǧaǧǧaɣ, ttẓallaɣ, ǧǧaǧǧaɣ, ttẓallaɣ, ǧǧaǧǧaɣ. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ akk, ad ẓẓalleɣ, ad ẓẓalleɣ, ad uɣaleɣ ad tt-ǧǧeɣ, ur ẓriɣ ara amek ay uɣaleɣ ar ɣur-s, ad ṭṭfeɣ deg-s mliḥ, mliḥ. Ad nefhem, ad aseqsi wagi kan, d aseqsi-inem? Xaṭi a ccix, rǧu. Aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin a ccix, bɣiɣ ad ẓreɣ kan, bɣiɣ ṣṣeḥḥa u lehna ma yekteb kra n wussan ad uɣaleɣ s axxam-iw ajdid. Ncallah. Est-ce que zemreɣ, bla ma zdiɣ, neɣ zeɛma xedmeɣ kan lweɛda kan akkagi, bla ma zdiɣ zeɛma lḥaǧa dinna, neɣ ẓriɣ ara amek ay tfehmeḍ bac akken. Nefhem aseqsi wayeḍ, wagi kan. Anɛam? Wayeḍ aseqsi nniḍen. Bɣiɣ daɣen ma yella zemreɣ, sliɣ leɛca yiwen, ṣadaqa ǧariya, est-ce que zemreɣ, ma yella zemreɣ ad aɣeɣ lmeṣḥef, ad t-fkeɣ ɣer lǧameɛ, est-ce que yelha, est-ce que ṣadaqa ǧariya neɣ xaṭi? Yo, i kemmini, yeɛni. Anɛam? Yo, kan tawiḍ lḥasana i kemmini. Nekkini? Umumi ṣadaqa lǧariya. Xaṭi, akka kan, bɣiɣ kan ad sseqsiɣ ɣef, Nefhem-d aseqsi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ccix, ṣaḥa. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi, ruḥ di laman, di laman, ruḥ di laman. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله الجمعة مباركة، الجمعة ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna deg yexxamen, ad d-yawin ccifa s lɛejlan i yimuḍan, ad d-yawin lehna i tmurt-nneɣ, إن شاء الله, ad tt-isuffeɣ Rebbi ar bir laman. Seg tani ilaq ad nessaweḍ ṛṛeḥma i yiwen ccix, yeɛni, i yewwḍen leɛfu n Rebbi, Ccix Ɛebdellah Ḥecruf, yella dagi d limam, d ccix, yella, yeɛni, sɣar, yella d amezwaru i ixedmen lmufettec dagi di lwilaya Tizi Uzzu. D lwajeb i wakken ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma ass-agi, ad s-nedɛu Rebbi i wakken ad t-yerḥem, wa s-yeɛfu, wa ad ilin yiɣessan-is d iɣessan n ṛṛeḥma, إن شاء الله. Ɣef lmumnin yakk d tani i ɣ-iǧǧan, i yemmuten, irkelli widak i iruḥen, ad ten-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma-ines iwesɛen. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen, إن شاء الله. Ad nebdu aseqsi n Nasima, d yiwen useqsi, yiwen ugur, d yiwen, yeɛni, i icudden ar twacult, mu neqqar nekkni ad d-tɣafreḍ, neɣ ad truḥeḍ, neɣ ad tzureḍ widak i k-yettilin. Tenna-d, yeɛni, ɣef ilewsan, tenna-d ttasen-d, ttɛeddin ar leɛmum, arraw-nsen, nekkni, yeɛni, ur ttasen ara wakken ad ẓuren. Rnu wannect-agi, tagi ad d-iseqsa Nasima, tenna-d nekkini, nnan-d ur ilaq ara ad d-taseḍ ar tmeɣra, ma sɛun timeɣriwin, ur d-ttas ara. Ma d argaz-im, maɛlic. Tura, nettat ad tettwali yella wugur tani akked argaz-is, axaṭer yiwen ad iruḥ, yiwen ad yeqqim. Ma twaliḍ akka, wagi d lehlak n tmetti. Une société i, yeɛni, i yettkomplikin, yeɛni, tudert-nsen s, yeɛni, iɣeblan ur yellan ara, s lbeɣḍ, s lɣill, s nneḥs, s lumuṛ ur yellan ara deg wul, i d-ittawin ayen n dir. Amdan i wakken ad iẓer Rebbi sebḥanu, idammen-agi yiwen yesɛa wid i s-ittilin, tawacult, ad tt-id-iẓur, ad iruḥ ar ɣur-s, win i d-yusan merḥba s yis, tawwurt teldi, ayen i tesɛiḍ deg uxxam, d win ara s-tefkeḍ, ayen i d-yufa ad yečč, ad yečč yid-k. Akka i d tawacult di ddyana tineslemt. Ulac leḥsab aṭas, Nnbi صلى الله عليه وسلم akka i yella. Win i s-ittilin iẓur-it-id, win i d-yusan ar ɣur-s tawwurt-is teldi, ayen yesɛa deg uxxam ad t-id-isers ɣef ṭṭabla, ayen yesɛa ad t-id-yefk. Ur yettwali ara ddunit, yeẓra belli ddunit ur tesɛi ara azal aṭas. Axaṭer acḥal yebɣa amdan iɛac, yeɛni, tudert-is azekka ad tekfu, ad truḥ, ad yuɣal ddaw lqaɛa, ad yuɣal ar Rebbi sebḥanu, ad yawi aɛwin, ad yawi lxir. U ma yella tẓureḍ, teldiḍ tawwurt, tefkiḍ ayen illan, tenniḍ-d ayen ilhan, wagi d lxir, d lḥasana, d leɛmal ṣṣaliḥa i telliḍ txeddmeḍ di ddunit. Ama, yeɛni, irkelli tigad-agi irkelli ttilin deg wul, leḥsabat-agi irkelli, win ad d-yas, win nniḍen ur d-yettas ara, afraq-agi, lbeɣḍ deg wulawen, wagi irkelli d lehlakat, d cciṭan i yettilin si deffir, i wakken ad ibḍu, amek i qqaren, tiwaculin, argaz d tmeṭṭut. Nnbi صلى الله عليه وسلم, ma twaliḍ akkagi acḥal iḍulan yesɛa? Iɛeddan, yeɛni, tesɛa iḍulan. I leɛmer yella ula d yiwen n wugur. I wakken ad d-iwerri belli kullec yebna ɣef ṣṣfa, yebna ɣef lxir deg wul, yebna ɣef laxert n ddunit-agi, ad tɛiceḍ kan cwiya, ad truḥeḍ. Ɣef wannect-agi nekkni daymen ad nettweṣṣi, ad nettwellih, ad nettak nnaṣa'iḥ. Tawacult, elle est sacrée di ddin islami, muqaddasa, tesɛa azal ameqqran, i wakken amdan ad yaf iman-is, ama di tmeɣra, ama di leɛyudat, ma iruḥ, ma d-asen, i wakken ad yili amdan mačči d lmunafeq. Ayen ad d-yini akken i yettwali, ayen yettwali i d-yeqqar, yeɛni, ul-is yeṣfa. Yeɛni, ayen yellan deg wul-is i d-yetteffɣen ar, yeɛni, iles-is, ayen i d-yeqqar, ayen i yella yettxemmim, ayen yellan deg wul-is. Akka amdan ilaq ad iɛic, ad yidir, yeṣfa. Win yeṣfan akkagi yettɛici aṭas, ula imusnawen qqaren-d yettɛici aṭas, yettidir aṭas, axaṭer ur ixeddem ara irkelli leḥsabat-agi irkelli. Ama tenna-d ttẓallan, ttruḥun ar lǧameɛ, i wagi gar-ak akked Rebbi sebḥanu. Yezmer amdan ad yettẓalla, ad ixeddem ccer i yimdanen. Wagi, yeɛni, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam fell-as, belli asmi izen dinna tella yiwet tmeṭṭut, tettẓalla, tettuẓum, txeddem qiyam lleyl, ternu, yeɛni, taẓallit n deg yiḍ, tahajjud-agi mu neqqar tahajjud neɣ qiyam lleyl, tettuẓum aṭas, yenna-d: إنها في النار. Txeddem akk annect-agi, lameɛna nettat ar times ad tekcem. Ɣef ayɣer? Ini-as: لكنها, yerna-d awal i taggara n wawal-ines, yerna-d yiwen umeslay: لكنها تؤذي جيرانها, tella tettḍurru taǧaret-is, tella txeddem-as lmaḍerra, تؤذيها. Twalaḍ amek irkelli lḥasanat-nni i d-tewwi s tẓallit, tuẓumin, ruḥent. Axaṭer txeddem lmaḍerra, txeddem ccer, yeɛni, i lǧiran-ines. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: وامرأة كانت, yeɛni, تصلي فقط الفريضة-ines, ur tettẓalla ara deg yiḍ, ur tettuẓum ara nnafila, txeddem, yeɛni, kan lwajeb-ines, lwajeb i as-d-ifka Rebbi. Ma d Remḍan ad tuẓumit, ma d taẓallit ad tẓallit. Mi ur txeddem ara nnawafil-agi kulli, zzyada-agi kulli, yenna-yak, nettat في الجنة, ad tt-yessekcem Rebbi lǧennet, yenna-yak: لأنها لا تؤذي جيرانها. Ɣef ayɣer? Axaṭer ur txeddem ara ccer i lǧar-ines. Yeɛni txeddem ala lxir, ur txeddem ara ccer. Txeddem cwiya kan lɛibadat gar-as akked Rebbi sebḥanu. F annect-agi mi d-nenna ttẓallan, mačči lmeɛna yiwen yettẓalla ad ixdem ccer, ad ixdem ayen yellan deg wallaɣ-is, ama iḍur, ama ur yettwala ara ama d lxir, ama d ccer. Mbeɛd wagi, yeɛni, Rebbi iqbel-it. Abadan. Abadan. Ilaq الأعمال الصالحة. الدين المعاملة. Akka i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit-ines. Ddin d lmuɛamala. D amdan ay yesɛun, yeɛni, lmuɛamala lḥasana, yeɛni ad yesɛu liḥsan, ad yesɛu lxir, ad ixeddem ayen yelhan i yimdanen. D wagi i d ddin lislami. Akka i d-yusa di الآيات والأحاديث: الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Widak yumnen, d widak ixeddmen ṣṣaliḥat, widak ixeddmen liḥsan, widak ixeddmen ayen yelhan. D wagi i d ddin lislami. Akka yakk layat, ma d-taseḍ ad twaliḍ si tezwara arama kfant tisurtin. Daymen Rebbi sebḥanu yettwellih-d, inehhu amdan ar ayen n dir, yeqqar-as wagi d abrid n cciṭan. Akka, ncallah, ad d-ihdu Rebbi sebḥanu. Ma d aseqsi wis sin, Ḥmed. Ḥmed yehder-d daymen, yeɛni, ɣef twacult. Ɣef twacult, yenna-d sɛiɣ, yeɛni, tameṭṭut tesɛa muckil akked baba-s, baba-s n Ḥmed-agi, yeɛni, aḍeggal, amɣar-is, amɣar n tmeṭṭut-is. Nekk ttwaliɣ merra ṭaɛat lwaldin, aql-iyi gar, amek i qqaren akkagi tura, ṭṭaɛa wal-iḥsan lwaldin, gar, yeɛni, tameṭṭut ur tt-sserfuyeɣ ara, xaṭer d tameṭṭut-iw, d tameṭṭut n leḥlal, tesɛa izerfan, tesɛa lḥuquq fell-i, aql-iyi gar sin, u tameṭṭut-agi, c'est-à-dire ur txeddem ara ccer i yemma, ur txeddem ara ccer, lameɛna yemma daymen tettḥewwis amek ad texdem ccer, amek kada, yeɛni d lmuckil i yettilin i tyemmatin i yettwalin tislatin-nsent, yeɛni ma d-awin tislit, ur ttwalin ara ccɣel d yelli-s. Akka, tagi tani d lehlak, lehlak i yettilin, ur ttwali ara ccɣel d yelli-s. Tettwali mmi-s n ṣṣeḥ d mmi-s, ama tameṭṭut n mmi-s, ilaq ccɣel d lxedma kan deg uxxam, amzun d taxeddamt. Tettwali n ṣṣeḥ d taberranit, wagi tani iban. Lameɛna mi yezweǧ akked-s mmi-m, azekka ad sɛun dderya, arraw-agi n mmi-m, yemma-tsen d tameṭṭut-agi. Kemm ad tuɣal d jida-s, jida-nsen, ama d tullas i yesɛan ma d arrac, a baba-s ad yuɣal d netta, ad s-qqaren arraw n mmi-m, a jida, a jeddi, neɣ a setti, neɣ amek qqaren. F annect-agi ilaq yiwen ad iwali mbaɛid, ad iwali lebɛid akinna, ad iẓer belli tagi d tawacult. Xlaṣ, tekcem-d ar uxxam, nettat ad s-teqqar yemma, kemmini ad s-teqqareḍ yelli. Ɣef annect-agi ur ilaq ad ilin leḥqad-agi i tyemmatin. Ur ilaq ara. N ṣṣeḥ, yeɛni, yettiwɛir. Tagi mačči d yelli-s, n ṣṣeḥ wagi, ulac win ad d-yinin d yelli-s. Walakin d tameṭṭut n mmi-s, ilaq ad tesɛu, ad terr am yelli-s. U nettat ad terr am yemma. D'ailleurs, nekkni neqqar, teqqar yemma, teqqar. U nettat obligée ad s-tini a yelli. Wagi d awelleh, ṣṣeḥ d awelleh. Acu ad s-tiniḍ i tyemmat yesɛan akkagi lumuṛ-agi? Ad s-tiniḍ tɣelḍeḍ, ur ilaq ara, ur ilaq ara ad tḍurreḍ, ilaq awal aẓidan, ilaq ad ilin daymen lmacakil deg uxxam. Ṣṣeḥ ulac axxam ur yesɛan ara un petit problème akka. Lameɛna yesɛa awal, awal aẓidan, awal kada kada, ad yuɣal unubi ar ubrid, ma yeɣleḍ yiwen s yesmaḥ, mačči daymen d lmacakil, daymen kada, wa illa yiwen yezmer ad iɛic, yezmer ad yidir deg uxxam yellan akka, yesɛun aṭas n lmacakil-agi gar, yeɛni, amek i qqaren, tiyemmatin, akked tislitin, yeɛni, ma d-tawiḍ tislit s axxam. Ncallah ad tt-id-ihdu Rebbi, ncallah, irkelli merra ar ubrid. Nekkni d inselmen, ilaq ad d-nefk udem yelhan di temsalin am tigi. Ad nuɣal ar useqsi n Dalila. Tesɛa tlata iseqsiyen, s lḥaqiqa, di lḥaqiqa tesɛa tlata, yiwen icudd ar tẓallit, wayeḍ icudd ar win ay ikecmen axxam d ajdid, d amaynut, wayeḍ icudd ar ṣṣadaqa lǧariya. Taẓallit, bac yiwen ur tt-ittaǧǧa ara, ur ilaq akk ad yeǧǧ ula d yiwet tẓallit, mačči xemsa tẓulla, ad yeǧǧ yeɛni ussan, yiwet tẓallit, ur ilaq ad tt-yeǧǧ. Iwakken ad yaweḍ amdan am wannect-a, ilaq ad iẓer azal i tesɛa tẓallit. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ilaq ad iẓer acu d-yenna Rebbi ɣef win yeǧǧen yiwet tẓallit. Tagi tis snat. Tis tlata, ilaq ad iẓer belli taẓallit-agi d netta i tt-iḥwaǧen, mačči d Rebbi sebḥanu. Acu yexdem Rebbi s tẓallit-inek? Tarkaɛeḍ neɣ tseǧǧdeḍ neɣ Rebbi, liman, ulac acu yexdem s-is. Ini Rebbi yenna-d aṭas n layat: فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Win yebɣan ad yamen, wagi afik i tẓallit. Ma yella nebda ɣef tneqqiḍt-agi taneggarut, ilaq ad nẓer belli taẓallit-agi nekkni i tt-iḥwaǧen. Rebbi ur tt-iḥwaǧ ara. Rebbi قد ما يفعل الله بإيمانكم. Acu yexdem Rebbi s liman ma tumnem neɣ? Anda nniḍen yenna-d Rebbi: فهو الغني. فمن كفر فهو الغني. Win ikefren فهو, d netta d lɣani. Ma yebɣa ad k-yawi, ad k-yawi. Kečč ur tesɛiḍ ara, ur tezmireḍ akk ad s-tiniḍ qqimeɣ bessif, ad idireɣ, ur ttmettateɣ ara, kada, abadan. Rebbi i d-ixelqen, d netta i yetterẓaqen, d netta i d-ittaken lxir-is, d netta ay yawin amdan, d netta ad d-iṣubben kullec, yeɛni. Ɣef wannect-agi, nnuqṭa tamezwarut, ilaq nekkni i yeḥwaǧen taẓallit-agi. Rebbi yefka-tt-id axaṭer nekkni neḥwaǧ-itt. Linsan ixleq-it-id Rebbi, yefka-yas-d lǧaneb lmaddi u lǧaneb rruḥi. Rruḥ i yellan daxel ar ɣur-neɣ, rruḥ-agi tetteḥwiǧ i lɛibada, tetteḥwiǧ i liman, teḥwaǧ, yeɛni, taẓallit, teḥwaǧ ad yuẓam, teḥwaǧ ad ixdem lxir, teḥwaǧ ad taweḍ, ad teṭma'en. Umi neqqar nekkni la tranquillité, ad tertaḥ tanefsit. Bac ad tertaḥ, ilaq ad yertaḥ, ad tertaḥ rruḥ. Mačči d tafekka. Tafekka ilaq ad tečč cwiya, wakken ur yettmettat ara, ad tdawiḍ ma yella yuḍen. Lameɛna rruḥ-agi, tagi mi yeqqar Rebbi nnefs, di Lqur'an yeqqar-as nnefs. U nnefs-agi, Rebbi yenna-d, yeggul s-is, yenna-d: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Yeqqar-d tanefsit-agi, Rebbi iwelleh-itt-id ar ubrid n lxir, ar ubrid n lɛibadat, abrid n liman, u abrid n ccer, abrid n lkufr, abrid yeɛni n lmaɛaṣi. Yenna-d win yewwin abrid-agi, قد أفلح, yeɛni ifuz, yeɛni yerbeḥ, ad tuɣal tanefsit-is muṭma'inna. U yenna-d: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Yenna-d Rebbi subḥanahu, i wakken lɛebd ad yesɛu liṭminan, ilaq ad d-yawi lɛibadat. Lɛibada akk tameqqrant, i kulli tameqqrant, tagi d taẓallit. Justement, taẓallit d nettat, axaṭer yella daxel-is awal n Rebbi subḥanahu. Ma d-taseḍ ad twaliḍ, acu ad d-teɣreḍ ma tbeddeḍ? Surat Lfatiḥa. Acu nniḍen? شيء من القرآن. Donc, déjà, tani la Lqur'an i d-ittawin liṭminan. U Lqur'an weḥd-s, ma teqqareḍ, yettawi-d liman, yettawi-d lehna, yettawi-d, yeɛni, yesmektay-d amdan ar lxir, yesmektay-d amdan belli ad yemmet ur yettili ara dagi, ad iruḥ akkinna, donc ad yexdem ayen yelhan. Yettmektay-d Rebbi subḥanahu, yettmektay-d laxert, yeɛni, nebɣa ad d-nini taẓallit, neḥwaǧ-itt. Nekkni i tt-iḥwaǧen. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Yella yeqqar-d ṣṣuḥaba, إذا حزبه أمر, yenna-k, هرول وأسرع إلى الصلاة. Ma yili lḥaǧa iqelleq-it, iqelleq-it lḥaǧa, ad iruḥ, ad yeẓẓal. Axaṭer ma iruḥ, iruḥ ar lḥaǧa d-ittaken afud i umdan, ittak-d lquwa, lquwa ṛṛuḥiyya, ittak-d i wakken amdan ur ixeddem ara tawaɣit, ur ixeddem ara ndir, ad iruḥ ar tẓallit. Rnu annect-agi, amdan ma yedɛu Ṛebbi, ma yili di tẓallit, iqreb ar Ṛebbi, iqreb. Ay d-tiniḍ lqurb-agi d lmasafa? Non, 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 ma nekkni Ṛebbi ur nettqisi ara Ṛebbi s les kilomètres. Iqreb ar Ṛebbi, Ṛebbi iqreb ar ɣur-s, d Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-yennan: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا فيه الدعاء. Amdan ma yili yesjed, ma yili di ssujud, iqreb ar Ṛebbi subḥanahu. F annect-agi taẓallit, yeɛni, tesɛa aṭas, aṭas azal i wakken teǧǧan amdan. Tin yernan wannect-agi, tin yernan wannect-agi, taẓallit d nettat d tamezwarut ay iḥaseb Ṛebbi fell-as imdanen. أول ما يحاسب عنه العبد يوم القيامة الصلاة. فمن، yeɛni, yenna-yak, فمن أداها. Yenna-yak fa wagi i tt-ixedmen, iẓẓul ur tt-yeǧǧi ara, wagi, yenna-yak, فإن صلحت صلح الدين كله. Ṛebbi yezmer ad s-isemmeḥ akk i timsal nniḍen. Yenna-yak, فإن تركها, yeǧǧa-tt ur tt-ixdim ara, yenna-yak, هدم الدين كله. Yeǧǧa ddin akk, yeɛni, ihudd-it. Tagi lḥaǧa, yeɛni, ay yilin azekka yawm lqiyama. Taẓallit tani, ma tedda-s ad twaliḍ akkagi, d asmekti n Ṛebbi subḥanahu. Nekkini bɣiɣ ad d-mmektiɣ, daymen aql-i deg udarraw-iw, aql-i di ttǧara, aql-i deg idrimen, aql-i kada. Nekkini, ma ad d-mmektiɣ Ṛebbi, si ma kecmeɣ daxel tẓallit. Allahu akbar. Ur twaliḍ ṛṛaḥa i d-ittṣubbu Ṛebbi, ṛṛeḥma daxel tẓallit. S lxuṣuṣ ma yexdem-itt yiwen s lxucuɛ i Ṛebbi subḥanahu, mačči i wakken ad d-inin medden yettẓalla. Ɣef annect-agi, yeɛni, taẓallit tesɛa azal, tesɛa lxir, tesɛa, yeɛni, ma iwala akk yiwen akkagi, ad iɣer cwiya fell-as, ad yuɣal ar ɣur-s. Rnu widak ad tt-yeǧǧen akka yiwwas yumayen tilkiyam. Ṛebbi yenna-k: ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Ad k-iqqar balakut. Balakut, lwayl-agi d leɛdab, balakut leɛdab yawm lqiyama, d widak yettaǧǧan taẓallit. Ur tettẓalla ara yiwwas yumayen tilkiyam, ṛebɛa. Taẓallit, déjà taẓallit, ilaq ad tseǧǧeḍ. Ma ad idden ccix, ilaq ad tẓalleḍ, ama imaren, ama ssaɛa, ama nefs ssaɛa, ama. Akka, yeɛni, i d azal n tẓallit, d tadwilt i ilaqen ad d-nawi ɣef tẓallit, xaṭer nettat akk i yesɛan lqima, annect-ilat Ṛebbi subḥanahu. Ad nuɣal ar useqsi wis sin, tenna-d Dalila, amdan ma yekcem s axxam amaynut. Axxam amaynut, axxam d ajdid, yebna, est-ce que ilaq yiwen ad s-izlu, d lwajeb? Mačči d lwajeb ad s-izlu, lameɛna ad ixdem lweɛda. Lweɛda ad d-yawi widak, yeɛni, i yellan d tama-s, ama d lǧiran, ama d imeɣban, ama wid i s-ittilin, ma yexdem akka lweɛda akka tamecṭuḥt telha, ma yexdem-it, neɣ ad iṣeddeq ar lǧameɛ, neɣ ad yefk idrimen, neɣ, lmuhim, amdan, yeɛni, icekkeṛ Ṛebbi sebḥan. Xaṭer lmeɛna yukk tameqqrant, ma tcekkreḍ Ṛebbi sebḥanu, ad tḥemdeḍ Ṛebbi ɣef nnɛam-it i k-d-ifka, nniɛam التي لا تحصى ولا تعد, i k-iwefqen tkecmeḍ ɣer uxxam, yelha amdan ad ixdem akkagi, u mačči d ccerṭ i wakken ad yezlu abadan. Lmuhim ad ixdem, yeɛni, lweɛda, ad yefk, ad issečč, ad iṣeddeq, ad inwi ɣef uxxam-agi ajdid, u Ṛebbi sebḥanu ad iḍleb i wakken ad yili d lxir daxel n uxxam-agi, ncallah, ala lxir ay yilin daxel-is, u ad issebɛed Ṛebbi ccurur, ad issebɛed lɛibad n dir, ma wid ixeddmen iḥeckulen, ssḥur, ɣef uxxam-is daymen, ɣef wannect-agi daymen yelha ad iɣer cwiya fell-as Lqur'an Lkarim, ad yerr surat Lbaqara, deg uxxam yelha, i d-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم: في بيت من بيوت يتلى كلامه. Ad nuɣal ɣur-wen mbeɛd aseqsi i d-yusan. Allô? Allô? Waqila iruḥ, yegzem waqila. Ad nkemmel, maɛlic, yid-wen. Yella aseqsi daymen n Dalila, anɛam. Farida, seqsi, yenna-m aslama yemma Farida. Allo, axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Ṣaḥa ɛidi. Ɛidkem mubarak, lɛid tamerbuḥt, ncallah. I kemmini, warraw-im, yakk twacult-inem, ncallah. Ncallah, lǧemɛa mubaraka. Ncallah, amin, amin, ad d-yawi Rebbi lxir. Anɛam a Farida, seqsi-inem. Ma ulac aɣilif a ccix, ad k-seqsiɣ. Aha, ulac. Neɣ tamɣart n gma a ccix. Aha. Kul leɛwacer, ad tili akk bien, ad tili akk ça va, lḥemdulillah. Mi d-iwweḍ leɛwacer, a ccix, ad nettkerric ccɣel deg uxxam. Leɛmer nesɛedda leɛwacer, leɛmer nesɛedda, akken qqaren, lmunasabat ikul, ur tt-nesɛedda s lehna, d lehna, tekkar-aneɣ ccɣel gar watmaten, gar yessetma, gar teslatin, ikul tekkar ccɣel, cbid Rebbi, ccix, ẓriɣ amek ara s-nexdem. Mi d-iwweḍ leɛwacer, ad neṭṭef tingis. Acḥal i leɛmer-is, ma ulac aɣilif, Farida? 71 sna. Meqqret ara. Allah ibarek. Azgaz kra n ccɣel, Allah ibarek fik. Ccix, ma ulac aɣilif, ad d-aɣeḍ aseqsi, amek ara s-nexdem. Wagi nxeddem akka, leɛwacer kan nxeddem akka. Ncallah. Wagi kan d aseqsi-inem a Farida? Aseqsi wis sin, a ccix. Wis sin, anɛam. Ulac aɣilif. Ulac aɣilif, anɛam. Sɛiɣ tarbayin, a ccix, 10 yum, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Tura nekkini ttẓallaɣ a ccix, ma ur fhimeɣ ara, ur fhimeɣ ara. Ɛawed-d wis sefra mliḥ aseqsi-inem. Acu d-tenniḍ, 10? Tarda-inu, tarda. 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 10 yam. Yeɛni, bɣiɣ ad d-tiniḍ tettɣimi 10 yam. La, la, akka tura, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ur ẓriɣ ara ma ttẓallaɣ, ma ur ttẓallaɣ ara. I kemmini, amek yeɛni tarda-inem, amek tettili yeɛni? Lɛada-ines? 5 yyam i sɛiɣ kan. Tura 5 yyam. Tura bɣiɣ ad d-tiniḍ 10 yyam, mazal. Akka. 10 yyam mazal, akka. Nefhem-d aseqsi-inem. Aseqsi wis wayeḍ? D ayagi a ccix. D ayagi. Ruḥ di lehna, ncallah. Ad kem-iseḥḥi Rebbi, ncallah. Amin. Ruḥ di laman. Iselmek, iselmek. Ad nuɣal ar useqsi n Rafiqa, slam-inem a Rafiqa. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Ṣbaḥ lxir. Axir lɛafiya, ncallah. Lǧemɛa mubaraka, ncallah. Aǧmaɛin yakk ɣef lmumnin, ncallah. Ncallah. Anɛam a Rafiqa, aseqsi-inem. Anɛam a ccix, bɣiɣ, sɛiɣ sin iseqsiyen. Amezwaru. Amezwaru, d akken bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que les cadres i nxeddem akken deg uxxam, est-ce que d leḥram d ṣṣeḥ. Xaṭer sɛiɣ les cadres deg uxxam akka, la famille n urgaz-iw, la famille n nekkini, llan akka wid yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi, llan wid yeddren, nesɛa les cadres-nsen deg uxxam. Nefhem-d aseqsi amezwaru. Qqaren-iyi-d, anɛam? Kemmel, kemmel aseqsi-inem, anɛam, acu. Kemmel ussan-ik s lxir. Amin. Mbeɛd, qqaren, llan lɛibad i d-yeqqaren belli d leḥram ad tgeḍ les cadres deg uxxam, ama yemmut lɛebd, ama yedder. Anɛam, nefhem-d aseqsi-agi. Bɣiɣ ad yi-d-teẓreḍ, ad yi-d-tiniḍ tiririt. Ma d aseqsi nniḍen, ma xeddmeɣ rruqya i warraw-iw deg uxxam. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ est-ce que tṣeḥḥa, inu, puisque nekkini ttẓallaɣ, qqareɣ Lqur'an, est-ce que tṣeḥḥa rruqya-inu i warraw-iw. Acu? Wa yi-d-tiniḍ a ccix, d acu ara sen-ɣreɣ, laya neɣ ṣṣura? Ad tesleḍ tiririt, ncallah. D aya i d iseqsiyen? D ayagi a ccix. Ruḥ di laman. Qqim di lehna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi. Ruḥ di laman. Ad nɛeddi ar useqsi n Dihya. Ɛeslama-inem a Dihya. Axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. صحة عيدكم. عيدك مبارك إن شاء الله. Anɛam a Dihya, aseqsi. Anɛam. Nekkini, ccɣel, ssmana iɛeddan, yexḍeb-iyi yiwen. Nekkini ccɣel ur yi-yeɛǧib ara. Baba yessayef-iyi-t bessif akka. Baba-m amek? Baba-m? Ccɣel yessayef-iyi-t akka, qbel bessif. Ah, yebɣa ad kem-yessiyef. Mi d-yusa, yewwi-d axxam-nsen i d-xeḍben. Après, ccɣel, mi d-azɣer ɣer fell-as, ccɣel ma d-iniɣ akka, سوء تفاهم akka. Amek? Ɛejbeɣ-as, nekki xaṭi, baba ifhem-itt belli nniɣ-as iɛǧeb-iyi. سوء تفاهم akkagi. Yella سوء تفاهم gar-am akked baba-m? Ccɣel, la réponse, ça veut dire aqcic-nni, mi s-yenna baba ma teɛǧeb-ak yelli. Yenna-yi aqcic-nni teɛǧeb-iyi, nekkini mi d-yenna baba, aqcic-nni iɛǧeb-am, ur s-rriɣ ara la réponse, ur s-nniɣ ara ih neɣ xaṭi. Cmuḥeɣ-d akka cwiya, ṣeḥḥaɣ ciṭuḥ. C'est normal. Après baba ifhem-itt belli nniɣ-as d'accord, akka. Après, ccɣel akken, nniɣ-as, après yessiwel ɣef baba, nniɣ-as a baba mačči ih i k-nniɣ, d'accord. Après baba-ines nekkini fehmeɣ, nniɣ-as ih, dayen, nniɣ-as aqcic-agi qebleɣ, dayen. Après nekkini ur bɣiɣ ara, est-ce que, ini-d amek, ccɣel di ddin, amek, nekkini ur bɣiɣ ara aqcic-agi, akka. Ur tebɣiḍ ara? Bɣiɣ ad k-iniɣ, akka, ulac lmuskil gar-aneɣ, ur ẓriɣ ara amek, est-ce que ṣṣeḥ, yelha wayen akka xedmeɣ akka neɣ xaṭi, amek, naḍra akka ddin deg wannect-agi. Ddin deg wannect-agi. D aya d aseqsi-inem a Dihya? Amek? Wagi kan i d aseqsi-inem, wagi kan. D ayagi kan i d aseqsi-inu, a ccix, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ruḥ di laman. Ad tesɛuḍ tiririt cwiya kan, ncallah. Ad nuɣal ar useqsi-nwen. Dalila, mazal aseqsi aneggaru, tenna-d ɣef ṣṣadaqa lǧariya. Tuɣ-d lmuṣḥaf, terra-t di lǧameɛ, ma yella ad tawi lḥasana, wagi d lḥasana tameqqrant. F ayɣer? Axaṭer Lqur'an Lkarim iban d ayen ilhan daxel i yellan, d awal n Rebbi sebḥanu, d tiṣurtin, amdan ad d-yas ad t-id-yeddem, ad iɣer cwiya seg-s Lqur'an Lkarim, xaṭer si lweqt-agi twaliḍ, la plupart ur ḥfiḍen ara. Ad iɣer seg-s, ad tawi lḥasana. Kul ma t-id-yeddem yiwen ad iɣer seg-s, ad tawi lḥasana. Akka d ṣṣadaqa ay ileḥḥun, ɣef wagi s-qqaren ǧariya, yajri, yeɛni ad tettazzal. D ṣṣadaqa yettazzalen, d akuntur ur iḥebbsen ara. D ṣṣadaqa yelhan mliḥ, mliḥ ayen texdem, u kayen ay yexdem amdan, ama d lmuṣḥaf, d nnesxa aya di lǧameɛ, ama d ttejra ay yeẓẓu, ama ad iɛawen akk ad bnun axxam i imeɣban, ama d abrid, i ukayen yellan, yeɛni yelhan, yesɛan lmanfaɛa, lmanfaɛa, ama d ddunit, ama di laxert, ay yefk amdan s idrimen-is, d ṣṣadaqa lǧariya tagi. Tagi i t-id-yessefhem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di laḥadit aṭas. Bac ad yefhem yiwen, mačči kan, yeɛni, ayen icudden ar ddin, ama Lqur'an, ama la, neɣ d lǧameɛ tebnuḍ, abadan. Ṣṣadaqa lǧariya, ayen yakk ay yexdem amdan, tesɛa lmanfiɛa, ama di ddunit, ama di laxert. Wama d ddunit, bɣa ad d-nini am iberdan ad tebnuḍ, am ixxamen, wid ur yesɛan ara, am lbir ad teɣzeḍ, am wagi irkelli n ddunit, walakin d lɛamal ṣṣaliḥ, ṣṣaliḥat, wagi d ṣṣaliḥat, f annect-agi d ṣṣadaqa lǧariya. Lumuṛ icudden ar ddin, atan iban, am Lqur'an Lkarim, am lǧameɛ ad tebnuḍ, am yiwen yefken durus, am yiwen ad d-isuffɣen taktabt n ddin, lumuṛ-agi icudden ar laxert, lumuṛ n ddin. Yesɛa lḥasana. Nekkni neẓra ayen yelhan ad txedmeḍ ṣṣadaqa lǧariya. Ad nuɣal ar useqsi n Farida. Daymen d ugur i d-nenna, tesɛa sin iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, tamɣart tenna-d yemma txeddem ccwal, yal lɛid ad d-yasen, wagi d nnefs daɣen, d nnefs, ilaq ad nẓer ssebba f ayɣer, ɛla kulli ḥal, ur neẓri ara akka f ayɣer. Kul ma d-yas lɛid, llan kra akka lɛid, balak ad t-id-ismekti kra n lumuṛ, balak ad iwali arraw-is neɣ yessi-s ulac-iten deg uxxam, yettḥezzan merra merra, s lxuṣuṣ imɣaren neɣ timɣarin. Mbeɛd ad iruḥ ad t-ǧǧen weḥd-s, neɣ ad t-ǧǧen weḥd-s, neɣ merra ttilin merra akka. Twala nekki ma di lɛid tili merra merra akkagi yiwet n laḥasis, anda amdan izmer ad d-imekti kra n lumuṛ, izmer, ilaq ad nẓer ssebba. Lameɛna yiwen ilaq ad yerr lɛid, ad yuɣal d lǧanaza, ad yuɣal d ccwal, ad yuɣal yeɛni ad yesserfu imdanen. Au contraire, normalement di lɛid ad iwesseɛ yiwen ɣef uxxam-is, ad icmumeḥ, ad iṣerref akter n wacḥal i yettṣerrif d'habitude, ad d-yaɣ akk, yeɛni ma d-tiniḍ, kra n ijwak-agi warrac imecṭaḥ ad ferḥen. Ilaq medden ad ferḥen di lɛid, ma yella ur ferḥen ara di lɛid, ur yefriḥ ara di tmeɣra. Widak-agi ma yella ulac yeɛni lferḥ, ur ẓriɣ ara anda yili lferḥ, anda i d-iqqim lferḥ. Ussan-nni ad tafeḍ amdan d axeddam, yeɛya, ussan-agi amdan ur ixeddem ara. Di lɛid, yewwi-d yeɛni ukan ad yesteɛfu, ad yili akked twacult-ines, tawacult tameqqraḥant, ad d-mlilen akk akkenni, ad ččen akkenni, ad d-ẓuren, ad ruḥen ɣef tikkelt akkenni, ad ruḥen ad d-ẓuren widak i sen-yettilin ensemble, ama ar tmurt, ama anda i llan, ama kada, ad ssiwlen ar berra, ar lxarej, c'est ça, lɛid ilaq ad d-imekti yiwen akk tawacult-is, ad d-imekti idammen-is, ad yefreḥ, ad yefreḥ, ad ččen akk kif kif. Tura, nekkni nenna-d akka, toujours, ilaq ad idɛu Rebbi yiwen i wakken ad yessefsus ulawen, ad yesruḥ nneḥs i yettilin daxel, lbeɣḍ, lɣel, lbeɣḍ-agi kulli i yettilin kulli, ad yerr amdan ad yefreḥ. Xaṭer ddin yusa-d ukan ad yefreḥ amdan, mačči ukan ad yeḥzen. Aḥzan-agi, Rasul iqqar-d: اللهم إني أعوذ بك من الحزن، neɣ الحزن وكذا. Iqqar-d Rebbi Lqur'an Lkarim ɣef cciṭan: ليحزن الذين آمنوا. Anwa i yebɣan ad ḥeznen medden? D cciṭan. Anwa i yebɣan ad yesker ccwal? D cciṭan. Anwa i yebɣan, yeɛni, wagi kulli d iberdan n cciṭan. Ad d-ihdu Rebbi, ncallah, taxelqit-is. Aseqsi n Farida wis sin, thedder ɣef tarda. Tarda n ṣṣeḥ aṭas, yeɛni, tullas, tlawin, anda tettexlaḍ fell-asen. Mara xaṭa di 5 yyam, mara twal d 10 yyam, mara tegzem yiwwas yella, yiwwas ulac, mara, imusnawen acu d-qqaren ɣef annect-agi? Qqaren-d tameṭṭut ilaq ad teɛtamed, elle va se baser ɣef wussan i yellan, yeɛni, d lɛada. Tagi s-nsemma lɛada. Xaṭer, en général, ttaṭṭafen 5 yyam. Mi d-bdan, ad teṭṭef 5 yyam. Ayen yernan ukli mbeɛd, ad teẓẓal, ad tuẓum, ad tessired normal. Yiwet tettaṭṭafen 6 yyam. Ad teɛtamed, elle va se baser sur 6 jours. Tagi d la règle générale, tagi d lqaɛida lɛamma. Axaṭer ur nezmir ara nexdem amek nniḍen. Ala, axaṭer yezmer ad yili d lehlak, yezmer ad yili d lǧerḥ, yezmer ad yili wagi irkulli, tameṭṭut tezmer ad tuẓam. Anda tuẓam, alamma kan d idammen i icudden umi neqqar nekkni lɛada ccehriya. Lɛada n ccher. Ɣef ayɣer? Xaṭer wigi d idammen, yeɛni yumsen. Ilaq ad tefhem tameṭṭut lecɣal-agi. D idammen yumsen. Xaṭer ɣef ayɣer, neẓra nekkni ṛṛaḥim, umi neqqar nekkni, yeɛni, tameṭṭut, skud tezmer ad d-terbu, yettheggi-d amekkan ukelli. Amekkan-agi ma yella ur telli ara tameṭṭut s tadist, c'est-à-dire ur telli ara enceinte, lǧidar-nni irkul i yettilin di ṛṛaḥim, ad d-ihudd, akka i yebɣa ṛṛeḥma n Ṛebbi sebḥanu, ad d-ihudd yiwen ubrid di ccher. Iwakken ad iheggi iman-is, ccher ad d-ileḥḥun. Donc, wigad-nni d idammen i d-yetteffɣen akka, yebɣa ad d-yetteffeɣ Ṛebbi, iwakken tameṭṭut ur tehlek ara. D wa i d lmeɛna-is. Ɣef annect-agi, di lweqt-nni kan, anda, yeɛni, ttɣimin 4 yyam, 5 yyam, 6 yyam, 7 yyam, widak-agi, wigad dinna kan, ur tettuẓum ara, ur tettẓalla ara tmeṭṭut. Ma txelleḍ fell-as, Ṛebbi ɣafurun raḥim, fahuwa ɛafuwun karim, amdan ur iɛemmed ara wakken ad yeǧǧ lɛibadat-ines, neɣ ad iqqim bla ma isared. Rafiqa, aseqsi-ines, sin iseqsiyen, testeqsa-d ɣef les cadres. Les cadres-agi yettarran deg yexxamen. D'abord, ilaq ad nẓer belli ṣṣura n umdan, mačči am zik, am zik, ur yesɛi ara lmeɛna n laḥadit i yellan zik. Zik ṣṣura, ulac umi neqqar nekni ṣṣura lḥaqiqiya. Yeɛni ma d-tiniḍ, tagi ur s-qqaren ara ṣṣura. Ur s-qqaren akk ṣṣura. Wagi, lɛulama, imusnawen imeqqraḥanen, ur s-qqaren ara ṣṣura. Axaṭer d lɛebd-nni swaswa akken. Ccɣel ma twaliḍ iman-ik di lemri. Ma twaliḍ iman-ik di lemri, est-ce que ḥaram wa? Yeǧuz. Ma twaliḍ iman-ik, atan iban-d iman-ik di lemri. Akken i swaswa. Ukan ṭṭfeɣ tura, ad d-awiɣ un appareil photo, ad fuṭiɣ, kečč aql-ik di lemni, ad fuṭiɣ akkenni. Ad t-ǧǧeɣ akken. Amek yezmer ad yili wagi ḥaram? Min muḥal ad yili ḥaram wagi. Min muḥal. Xaṭer wagi d amdan-nni ay yettwalin iman-is. Les cadres, exactement, c'est ça. Mačči d ṣṣura i xeddmen d'abord zik. Ilaq ad nefhem yakk ula anda i d-ihder Nnbi صلى الله عليه وسلم ɣef المصورون في النار, kada, widak-agi d widak, yeɛni di lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم, xeddmen les statues, qqaren deg ad nexleq. Ɣef wannect-agi, d'ailleurs, yawm lqiyama, ad sen-yini Rebbi, ayen i d-txelqem, fkem-as ṛṛuḥ. Tefkem-asen ṛṛuḥ. Mi wigad-agi, les cadres-agi, d ayen i d-ixleq Rebbi sebḥanu. Donc, ça n'a rien à voir. Mačči kif kif am laḥadit-agi, ilaq ad nefhem, aḥadit-agi cudden ar zzman-nni n Nnbi صلى الله عليه وسلم. C'est des hadiths sont reliés à la société-nni, ar lṭun-nni. Ur nezmir ad t-nefhem ala amek yellan di lweqt-nni. Axaṭer ibeddel lmeɛna n ṣṣura-agi. Donc, win ad, wigad-agi. Ama lmutacaddidin, wigad-agi ur ɣran ara, wigad-agi ur ntabaɛ ara. Kul ḥaǧa ḥaram, ḥaram, ḥaram. Wigi abadan. Wagi abadan. Ama ṣṣura, lɛebd ad iwali iman-is di lemri, d netta yettwali iman-is, donc wigad-agi rriɣ-ten kid lkadr, neɣ rriɣ-t akkin-nneɣ, wagi normal. Ulac fell-as. Tehder-d ɣef rruqya ccerɛiyya i dderya. Rruqya ccerɛiyya i ixeddem Nnbi صلى الله عليه وسلم. Mara, mara ad iṭṭef Lḥasan u Lḥusayn d arraw n yelli-s, ad d-yini kan dduɛa mecṭuḥ, أعيذكما، أعيذكما، xaṭer i sin yid-sen, أعيذكما, yeɛni, liɛada-agi neɣ أستعيذ, lmeɛna-ines aql-iyi ssutreɣ s Rebbi. Ama d-yini, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أقول أعوذ بالله كذا. Fa, yeqqar-d, أعيذكما بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Illa yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, aql-i ssutreɣ sɣur-k a Rebbi, i wakken ur yettqerrib ara ɣef llufan-agi, ɣef dderya-agi n yelli, la cciṭan, la abrid n dir, la iḥeckulen, wala cceɛwada, wala, di lweqt-nni llan kra akkagi, ma d-tiniḍ, iḍ, azrem, lumuṛ-agi irkelli, illa يستعين ويستعيذ بالله من هذه الأمور. U illa yeqqar-d ɣrem surat Lfalaq, قل أعوذ برب الفلق, rnu ɣrem قل أعوذ برب الناس. Fell-asen, ad teṭṭfeḍ akkagi aqerruy-is afus-im, sufella uqerru-nsen akkagi, ad teɣreḍ, dagi ḥaǧa si quelques secondes kan. Mačči d Lbaqara ad d-tawiḍ dinna, ad d-tawiḍ taṣurtin timecṭaḥ, Lfatiḥa, Lḥemdu, ad d-tawiḍ Ayat Lkursi, الله لا إله إلا هو الحي القيوم، إلى آخر الآية. Atan rruqya ccerɛiyya, d annect-agi kan ad teɣreḍ kra n ladɛiya, ddeɛwat, u kra tuṣurtin timecṭaḥ-agi lmeɛrufa. Ad nuɣal ar useqsi n Dihya. Aseqsi n Dihya d aseqsi s wazal-is i yesɛan, yeɛni ilaq ad nuɣal balak ar ɣur-s, yeɛni ad d-yeqqim ara aṭas, aṭas n lweqt. Wagi d win d-yasen ad yexṭeb taqcict deg uxxam. Neẓra belli Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d ur ttak ara taqcict bla ma tebɣa. Ilaq ad tebɣu argaz-agi kud ad tidir, tɛic. Ilaq ad d-tini ah, ilaq ad tili tebɣa argaz-agi. Ma yella ur tebɣa ara, ilaq ara ad nezweǧ tameṭṭut, taqcict, ur yebɣan ara. Axaṭer azekka ad k-tini d la faute-inek. Ayen ugur ay yellin, ad k-yini d keččini a baba. Wagi, non. Nnbi صلى الله عليه وسلم yiwwas, yiwet teqcict, yefka-tt baba-s bla lebɣi-s. I truḥ ɣur-s, tenna-yas: "Ya Rasul Allah, ur qbileɣ ara ayen yexdem baba. Ma yella sɛiɣ lḥeqq, ur tt-qbaleɣ ara." Ini-as: "Tesɛiḍ lḥeqq." Ini-as: "Ur teqbileḍ ara zzwaǧ-agi?" Ini-as, tenna-yas: "Ur qbileɣ ara." Isawel-as-d i baba-s, ini-as: "Aql-i briɣ-as i yelli-k." D Nnbi i s-ibran. Axaṭer Nnbi di lweqt-nni d ajuj d ebbi, c'est un juge en même temps. Ibra-yas. Ini-as: "Taqcict-agi tebra." Axaṭer ur teqbil ara. Mbeɛd tenna-as: "La, la, la, ala a Rasul Allah. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ ma yella yesɛa ababat un droit, azrif, i wakken ad yefforsi ar zzwaǧ. D aya bɣiɣ. Wa illa qebleɣ." Ini-as: "Ur yesɛi ara lḥeqq." Wagi ad twalim amek. Donc, ilaq ad yili rriḍa gar argaz akked tmeṭṭut aya. Ama acu texdem nettat, tessusem, tsetḥa, Dihya, c'est tout à fait logique. Non, c'est normal. Tenna-d ala, ad teṭṭef deg wawal-is. Ala, yiwen ur tebɣiḍ ara, nekkin ad kem-id-neṣḥeɣ s wanect-agi. Yiwwas Nnbi صلى الله عليه وسلم, yusa-d yiwen lwali, yiwen ubabat, yenna-yas: "Atan yelli, llan sin i tt-id-ixeḍben. Sin sɛan les qualités, sɛan ccuruṭ kada, uma tefka." Yenna-yas: "ألحقها بمن تهواه." efk-itt i win tebɣa-t. Tebɣa-t, tebɣa-t. Donc, axaṭer i sin sɛan ccuruṭ, sɛan kada. Donc, tezmer ad twali tḥemmel-it, tezmer ad twali kada, tezmer d win i tebɣa ad tɛic, tebɣa ad tili akkenni, ur tezmireḍ ad s-tiniḍ ala. Wagi xaṭer-nni ma yella, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwwas yiwen yezweǧ ur tt-iwala ara. Ini-as, twalaḍ tameṭṭut-agi? Ini-as, walaɣ ara. Ini-as, اذهب فانظر إليها فإنه أحرى أن يؤدم بينكما. Ini-as, ruḥ wali-tt, axaṭer-nni, imma ad d-ifk Rebbi lmawadda, ad tt-tḥemmleḍ, imma lɛeks, ur tt-tḥemmleḍ ara. Din ulac walu fell-am, a Dihya. Ncallah, akka i d-newweḍ ar taggara n tedwilt n wass-agi. Am yal lǧumuɛa, yelha amdan ad idɛu, ad iɣer surat Lkehf, i d-nettweṣṣi daymen. Ad nedɛu Rebbi sebḥanu, ad d-nini, ncallah, lǧumuɛa mubaraka. Ncallah, iberdan-nneɣ d iberdan n laman. Ncallah, ddin d lkamal, lɛaziz d lkamal. Ncallah, ad nili d inigan n lxir. Ncallah, amuḍin yeḥla. Ncallah, ayen yetmenna umdan n lxir ad yaweḍ, ad t-iqḍu Rebbi, ncallah. Ncallah, win yesɛan dderya, ad s-t-iḥrez Rebbi, ncallah. Win ur nesɛa dderya, ad t-id-yerzeq Rebbi, ncallah. Ncallah, d ayen i netmenna, ncallah, ara ad naweḍ. Ncallah, Rebbi sebḥanu ad yefk ccifa s lɛejlan i yimuḍan yellan di sbiṭarat, deg yexxamen. Ncallah, iɣriben ur ɣerrben ara, ncallah, ad ten-yawi Rebbi deg iberdan n lxir, ncallah, ad d-ifk Rebbi lxir-is, ncallah. Ncallah, lehna deg yexxamen, u s lxuṣuṣ ad nedɛu daymen i Lezzayer-nneɣ, i wakken ad tili lehna di tmurt-nneɣ, i wakken Rebbi sebḥanu ad ɣ-d-iwali s tmuɣli n ṛṛeḥma, i wakken ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah, ad iḥrez lamana n ccuhada-agi, ncallah, daymen lmumnin ad ten-yawi Rebbi deg iberdan n lxir, ncallah. Amin, amin, ya Rebbi lɛalamin. Tizi FM. 93.0 FM. Am zal am yiḍ. Ad d-tekkrem ṣṣbeḥ, ad tt-id-tafem. Ad teffɣem ar lxedma, ad teddu yid-wen. Tameddit, tettraǧu-ken.